Il était une fois un violoncelle qui était seul, qui était triste et qui s'ennuyait. Chaque soir, il chantait sa peine. Il était une fois une douce flûte qui était seule, qui était triste, qui s'ennuyait et qui chaque soir chantait aussi sa peine. Un jour, le violoncelle n'y tenant plus, sortit, ferma sa porte à double tour, jeta la clé par-dessus son épaule et s'enfuit. Au même moment, la douce flûte en fit autant. Elle jeta elle aussi sa clé par-dessus son épaule et disparut. Le destin, me direz-vous, va les faire se rencontrer. Ils s'aimeront. Se marieront. Beaucoup d'enfants. Eh bien non. Car ce jour-là, se sentant vieux et fatigué, il se coucha tôt et les ignora.
violoncelle, après avoir marché très longtemps, s'adossa au tronc d'un arbre et s'endormit. Il dormit si profondément qu'il ronfla. Il ronfla si fort que ce fut son ronflement qui, au petit matin, le réveilla. Il vit devant lui une ravissante clarinette qui le fixait intensément. « J'étais dans le voisinage, lui dit-elle d'un ton sec, et je n'ai pu fermer l'œil cette nuit tellement vous avez ronflé. » Le violoncelle éberlué s'excusa. « Allons, ajouta-t-elle, levez-vous et suivez-moi. » Ils s'engagèrent dans le plus proche sentier et savourèrent ensemble la douceur du printemps naissant. Pendant ce temps, la douce flûte qui avait marché toute la nuit s'effondra dans un champ de blé et rêva. Les rayons du soleil de midi la réveillèrent. Elle entendit un violon qui s'accordait. Elle se dirigea d'instinct vers les sons qu'elle percevait. « Voulez-vous me donner votre la » lui dit le violon, et il continua de s'accorder. Quand il eut terminé, il étala alors toute sa virtuosité.
est un cimbalom et ma mère une flûte de pan. La flûte se mit à son diapason et peu à peu leur dialogue s'équilibra. Le violoncelle et la clarinette faisaient une pause au bord d'une route. Un chat se mit à miauler, à roucouler presque, car il tentait d'attirer un jeune coq qui avait franchi l'enclos de la ferme voisine. Le petit coq n'était pas en reste et sans méfiance. Ses cocoricots pendaient l'air avec une ferveur sans pareille. Cocorico, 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 cocorico. Cocorico, cocorico. Cocorico, cocorico. Cocorico, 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 cocorico. Lorsqu'il fut assez près de lui, le chat s'apprêta à bondir. Mais le violoncelle se mit devant le petit coq et la clarinette chassa le chat. Le petit coq regagna la ferme. Allez mon petit cello, continuons, dit la clarinette, et ils reprirent leur joyeuse marche. Le violoncelle pensait, elle est bien mignonne, mais un peu trop brune et surtout trop bavarde. La clarinette songeait, il est sympathique, mais un peu gros quand même. Quant à la flûte et au violon, ils s'entendaient à merveille. Le violon savait tout, connaissait tout et lui faisait découvrir chaque jour de nouveaux paysages. Il est brillant, beau parleur, se disait la flûte, mais ce n'est pas le compagnon dont je rêvais. Les flonflons d'un bal populaire parvinrent jusqu'à eux. Ils débouchèrent sur la place d'un village où la fête battait son plein. Alors il l'entraîna en une valse effrénée.
Encore tout étourdi de voir tout tant tourner, la douce flûte dit au violon: où allons-nous maintenant? Dans un pays merveilleux où a lieu chaque année le pèlerinage des gitans. J'espère y retrouver l'âme de mes ancêtres, ajouta-t-il d'une voix profonde. À quelques minutes d'intervalle, le violoncelle posa la même question à la clarinette. À peine eut-elle le temps de lui répondre « Tu verras bien, petit curieux !» qu'ils virent s'avancer vers eux une vieille femme qui marchait en claudiquant et qui ne cessait de ricaner. Sauvons-nous, dit le violoncelle, c'est une sorcière. Elle va sortir une pomme de son sac, et dès que nous aurons mordu dedans, nous dormirons pendant 100 ans. Ne sois pas stupide, lui répondit la clarinette. Mais au fond d'elle-même, elle n'en menait pas large non plus. Lorsque la vieille femme fut à leur hauteur, elle sortit une pomme de son sac, mais c'est elle-même qui la croqua. Elle leva le bras et pointant son index vers l'horizon lointain, s'adressant à la clarinette, lui dit « Par là est ton chemin, ma belle, tu ne le regretteras pas. Quant à toi, mon joli, ajouta-t-elle en fixant le violoncelle, tu y trouveras le bonheur. » Et en martelant chaque mot, elle précisa « Au clair de la lune, mon ami cello, au clair de la lune. » Quand vous entendrez les chants des pensionnaires de l'orphelinat voisin, vous toucherez au but. Sur ce, elle les dépassa et tout en claudiquant et ricanant de plus belle, elle disparut. Le violoncelle et la clarinette prirent leurs jambes à leur cou et se précipitèrent dans la direction indiquée par la vieille femme. Après quelques heures de marche, ils entendirent des chants s'élever et résonner dans le crépuscule. Au clair de la lune, mon ami cello, ce soir à la brume, tout au bord de l'eau.
tardive. Dès qu'elle aperçut l'eau, la clarinette s'y précipita. Elle était roulée par les vagues et hurlait sa joie. Le violoncelle, lui, se contenta simplement de tremper sa pique. Une douce mélodie l'envahit soudain. Lorsqu'il se retourna, il vit la flûte resplendissante sous la clarté lunaire. Ignorant le violon qui l'accompagnait, il bondit vers elle, sauta, dansa autour d'elle et ne put s'empêcher d'exprimer son émerveillement. Surprise d'abord, elle le suivit ensuite et s'accorda à son rythme. Quelques instants plus tard, ils quittèrent le rivage sous le regard ébahi de la clarinette et du violon. Ils se marièrent. Furent heureux. Et eurent beaucoup d'enfants, des petits violoncelles, des quarts, des demi, des trois quarts. Et une ribambelle de piccolo.
le violon et la clarinette qui ne se quittaient plus furent parrains et marraines de tous leurs enfants. Quant au destin, lorsqu'il apprit que tout s'était passé sans lui, de rage, il se recoucha et s'endormit, cette fois pour l'éternité.